descansar y encontrar alivio para la tos seca puede resultar más sencillo de lo que se imagina. La miel, con su dulce sabor reconfortante, actúa como un bálsamo para la garganta irritada. Una infusión de jengibre, con su agradable aroma y propiedades antiinflamatorias, puede ayudar a calmar las vías respiratorias. El vapor de eucalipto, con su fragancia refrescante, puede facilitar la apertura de los pulmones y mejorar la respiración. Las gárgaras con agua salada, simples y eficaces, pueden reducir la inflamación y aliviar la molestia. Tomarse un momento para probar estos remedios naturales puede ser el primer paso hacia una sensación de alivio y tranquilidad en medio de la tos molesta.